Duty tak hi duty ka hiu a. Khenkhatte chu i lam ahi, pauchapna tâng a, pauchap dingin a kisa tau a. Focus hoi thei pua ngai aw, chang khat. Khenkhatte dai a pauchap ding ti um u, duty lam hi ka um u. Kikhawm dite hung khawm tau a. Dai a pauchap ding le um tau a, Pathian zan a chu a hoi ma ma ta. Amau hi duty mu chu mu thei pua'n la, phone flash light ka on pua. Duty ua te hi tamzaw nupite, nupite pauchap di ahiu. Pathian zan a chu post lam le ye tak khu post um a. E lam khu, Vlaibak lam khu, galte umna lam, Meiteite umna lam khu. Tui Pathian zan chu i tak cross hi kipat til til a kha, Meiteite'n a bawdaw ahi, a bawdaw ko lo lai lam kai a, a sedaw ahi. Le Pathian zan a kitungdok kit thei ta, tui nupite, khawsung numei, nungak, tangval, nupi upate haw pauchap khawm ding a hung khawm sek uh ahi. Dutyte, khu Meiteite umna, Meiteite umna le te hi pauchap di. Meiteite duty pauchap di. Pauchapna mun ahi, tangvaite dai mun, tangvaite pauchapna Bethel. Hung kim nailo ahiu. Lam hi a kipat masang ui lam hi, hi post, duty post khat um. Te post, duty post, duty post sung hi. Mi pauchap ta di, mi pauchap ta di, aw, all in. Tung hak na, ti tung den go chu. khat khat.